Dobra, siemanko. A, witam was. Nie. Stawiam. Tak. Okej, to. Okej, obejrzę. Gdzie jest ta? Mają chłopcy. Ładna, może grają. A. Siemanko. Zobacz, jak masz przekichane, to nie lepiej sobie powiedzmy zrobić obiad i wziąć to do szkoły? Halo, cześć, cześć, Bo ty witam masz na was. przykład lipę ze szkołą, a ja na przykład nie mam, bo ja na przykład Halo? przyjeżdżam do domu i wtedy jadę, wiesz, ja kończę zawsze o 13. No siemano, Cześć, no Nanek. trochę Cześć, jest cześć, lipa, witam was. ale nic Gracie nie może poradzę. Fortnite'a? Siemanek. Cały dzień ci nie mam Teraz tego. Nie, teraz nie. Teraz to ja gram z Już nie. tym, z Radziem w Gran Dawaj na Turismo. wyścig. Aha. Albo No, rano dobrze, wśród, na chodź na zdrowie to siłownię. wyjdzie. No Wiem. tak, ale wiesz, tak Dobra, to Cały ja dzień wam się nie nadaje. przeszkadzam, jak jakby ktoś chciał chce zagrać, to Ja se zrobię rozwiedziłem impreza ten, osobna, żeby wam nie wkurzyłem się, przeszkadzać. okej. Jak mi, A, jak mi to się nic, to na zacięło, razie. Bo na przykład To Dobra, tu se chłopcy grają sami. Zorganizuję impreza. Tak. A. O, cześć, cześć Audition. Jakbyś chciał grać w Fortnite, to zapraszam. Okej. O. Siema. O, cześć, cześć Jankes. Witam, grasz może w Fortnite'a? No pewnie, ja to coś ściągłem, tylko wiesz, grałem sobie parę razy, ale Mm? nie było z kim później grać. No, to spoko. Ja se tu odpalił live'a, także jak se popykać. To co, wyszukiwać się tam w tych? Możesz to odpalone, może? O, logowanie mam już. Mhm, dobra, w porządku. I co, może coś pykałeś wcześniej, czy? No grałem tak. Grałem i osobno, i z ludźmi. Spoko. Aha, Audition, w pracy jesteś, kurczę, no widzisz. Ja tak na chwilę, godzinka zagrać się i... Nie wiem, Arel chyba był. A właśnie nie wiem, wiesz? Okej. Dobra, ja już jestem. Czekaj, to ja zobaczę, czy jest ten Arel. Może by wstąpił na imprezę. Zaproś graczy. Ja, dobra. Prosiłek tego. A już tak mniej więcej wiesz, o co chodzi, czy... Tak, wiem, że się bronić się zbiera i się zabija innych, nie? Mm? Przeciwników. Okej. No to ci dam zaproszenie wysłałek. Powinieneś dostać. Mam. No to spoko. No to trójkąt i mogę zaczynać, co? No. Spoko.
A to ten dzisiaj zacząłeś grać? Nie, już wcześniej, Aha. nawet chciałem z Quickholem, nie? Mhm. Ugadałem się, ale nie wiem. A on Już też mają na jakoś późno zmiana chyba pracują, wiesz? Ten. Tak po 22 zazwyczaj są teraz. Dobra. Kaj by my mogli iść? Czekaj, już wyskoczyłeś? Nie jeszcze. No, już. Ale to nie, to musimy razem wyskakiwać, to nie ma tak. Tak? No. Dobra, no lecę tam do ciebie, no. To o takich rzeczy nie wiedziałeś. I właśnie nie wiem, co to jest ta burza. No musisz uciekać od tej burzy. Aha. Teraz nie wiem, czy nam się uda. Ej! Kuźwa mać. Co za gnój. Groż jeszcze? Czekaj, jeszcze tam jest jeden. Wiem. Uważaj, bo akurat ciebie oglądam. Uważaj, tam się dźwignął. Dawaj. Kurwa, co jest? Dobra, ogólnie to ci powiem tak. Umawiamy się, w którym miejscu wyskakujemy. Staramy się trzymać razem, że jak Dobra. No, pierwsze koty za płoty. Okej. Dobra, to możesz tam dać ten gotów trójkątem.
I tak co, podoba ci się gra? Gra jest spoko, nie? Tylko jak założę, że już tyle tego tych patrzy tam do kupienia, to Znaczy, bo wiesz, to jest wczesny dostęp mi się wydaje tej gry. No, wczesny dostęp, także potem i tak będzie trzeba kupić całą grę, nie? To strzałką do góry masz mapkę, wiesz? a no, no. I czekaj. No, wyskakujemy? Nie, nie, czekaj. Wyskoczyć, wiesz gdzie? F1. Ja ci już mówię, czekaj. Jeszcze nie. No, teraz. Nie wiem, czy mnie widzisz. Co, już zginąłeś? Co się stało? No, zabiła mnie. W garażu, kurwa, siedzi. On jest w tym, dwóch jest w tym domku. To jest taki samochód. Niebieski. Bronie tu są fajne, spoko. Aj, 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 aj. Mhm. No i teraz widzisz, jak tak patrzysz po mnie.
To muszę biec do strefy. O kurde. Strefa na samym końcu. Tak jakbyś coś zauważył, to też godaj, wiesz? Jak ktoś tam przebiegał albo coś. Dobra. Albo słyszał, że ktoś biegnie. Kurde, no. Za chwilę strefa się będzie zmniejszać. O fuck, już się zmniejsza. O ja pierdzielę. Kurde, mogę nie zdążyć. O jasny gwint. Kurde, dogoni mnie. Dobra. Udało się. Już troszkę. To ten, kto przetrwa, to wygrywa. Mhm. Jak wszystkich zabijesz, to przetrwasz. Znaczy, możesz ostatni być. Tam was dwóch będzie. Jak tego drugiego zabijesz, to wygrasz.
kurde. Ja pierdzielę. Snajperka. Oj, oj, oj. A już tak fajnie było. To co, retur to lobby? Hmm? No, włącz tam gotowość. O, może nam teraz pójdzie lepiej coś. A, dobry wieczór, Easy, witam cię. Okej, dajmy są. No i teraz mogę wyskakiwać. Co, może jakaś broń? Halo? Mam shotguna. A to tylko jedna masz? O. Aha, to niedobrze. Bo praktycznie prawie my są we strefie, to fajnie.
Weź se tu jeszcze masz ten. Ja. Czekaj, co by tu jeszcze szło? Oblukać. Możemy jeszcze zobaczyć tam ta chatka. A psiń, co tu jest? Tu na dole jest ten. Tu, pod tym shotgun. Ach. Leży, kto zrobił. A ty nie umiesz budować, nie? Już. No to bierz broń, bier. Co ty robisz? Chowaj się, Kaś. A jak się chowa? No tak. Na L1. Tam są krzoki, tam. Nie, nie, tam. Tu masz następne. Janka jest tutaj. Tyk się schowaj Dobra. i czekamy. No, znaczy taką mamy taktykę najlepszą teraz, jak na razie. Aż dopóki się strefa nie zmniejszy. Co tam easy słychać ciekawego? A tu obok tej chmurki tych 50 to ile zostało? 3, nie? Co? Jeszcze raz. No, obok tej chmurki takiej tam. No to jest różowej, czas tam jest do burzy. Tam jest Ale obok. nie, Obok jest 53 to jest- osoby, tak. A czaszka to ile zabiłeś? Dobra. Boku masz. Poniżej masz drzewo, cegły, żelazo. Plecak, no to wiadomo, ile masz rzeczy w plecaku, nie? Dobra, strefa się zmniejsza. Ciekawe, jaka następna będzie strefa.
Może kolenoza albo kaindzi. Zobaczymy jak się zmniejszy. O fuck. Dobra. To chodź biegniemy. Nie idź tam, z boku jest gościu w tym domku. Uciekaj stąd, bo cię zauważy. Leć się chowaj do krzoka. No i teraz cię na pewno zauważył, jak tam łazisz. Nie bój żaby. Dobra, biegnemy. Tak głośno nie tupej. Z miasta też jest przerąbane biec. Okej, nie, byłem tędy biec. Szybko, bo się strefa zmniejsza. Jak nie zdążymy, to nas zabije. Ciszej, biegnij. Jak teraz lecisz, to już wypatruj swojego jakiegoś krzoka, kaj się schowiesz, wiesz? Goście tu są. No to nie wychylaj się, schowaj się. Kaj, w tych bunkrach tam są? Czy gdzie byli? Tu jak patrzysz, to jest ten... U góry masz ten kompas. To mi podej na kompasie. Od wysokiego napięcia. Ten na Mm, wprost mnie. kompas masz u góry. SW, W, NW. SW 255. I co tam? Było gdzieś widać? Strzelali się, było słychać. Aha. Dobra. To chodź tu za mną. Spróbujemy wejść tutaj. O kurde.
my nie powinniśmy do strefy biec. No idziemy, Jest coraz bliżej. idziemy, no musisz iść tu ze mną. Zeszłeś? Tak. A kucnij, bo słychać jak biegniesz. Kurde, tu powie, że tu nie pójdzie wyleźć. Kurde. Fuck, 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 fuck. Przed nami są S-210. Pobiegli za górkę. Dobra, chodź, bo się strefa zmniejsza. Dobra, ej, kurde, żeby cię nie zauważyli. Tam jest 3-1. Kuźwa. Kurde, jak my mamy do tej strefy wleźć? Idź go tam zaatakuj. Widzisz go tam? Kurde, trafił mnie. Zabij go. Zabiłeś? Tak. To chodź szybko mnie uzdrów. Szybko! Dobra, plecy moje, uważaj. Tam będzie gościu. Ty patrz na jedna strona plecy, no mi osłaniaj. Kuźwa, Kaj tu się idzie skampić. Chodź tam za tą górkę. Może. Czekaj, nie no, tu jest gdzieś ten. Tu jest strefa, nie? Mam jednego, i tam jeszcze jeden jest. Dobra.
Żyjesz jeszcze? To chodź tu, uzdrowia cię. Żyje, za choinką jest, uważaj, za choinką się tam tampi. Chodź tu. Stój, nie ruszaj się. Dobra, chodź. Kurde, mi już broni brakło. Zabij go. Musisz tam trafić. Dobra. Może możemy to wygrać, wiesz? Umiesz strzelać ze snajperki? No nie, ale ten. Tam jest jeden nabój. Mhm. Też jest jeden nabój. Ja. Walimy do strefy? No musimy, bo nas zabiją. Jest koło domku, biegnie do domku. W ten budynek wchodzimy? No, dawaj. Nie, budynek nie ma w strefie. Chodź tu. Patrz, ja na jedna... O, fuck. Zabił mnie. Jest koło drzewa, snajper. Nie wychylaj się. Chodź tu do mnie bliżej. Kurde bele. A, tak było fajnie. Dobrze było. Nie no, powiem ci, gra zarąbista. Skubany ani do strefy nie dał, mogliśmy poczekać, wiesz? Ach. Fajnie, nie? Ci powiem. Kurde, pierwszy raz, no znaczy pierwszy raz, już kilka razy było jak tak daleko, no. Mogliśmy to troszeczkę inaczej rozegrać. A no. Przydałbyś się jeszcze, nie wiem kto tam jest. Radio mówił, że będzie grał. Tylko... Czy oni już poszli? Tak. Czekaj, ja może zobaczę, czy tam kogoś nie idzie ściągnąć.
do imprezy. I kurde, nie gra w ta fajna gra. Gdzie on jest? No nie ma. No, też trudno. Ja. To co, pyknemy jeszcze jeden, nie? Kurde, Hubert, chodź jeszcze. Kurde, raz byśmy mogli razem pograć. W ogóle cześć. To jest cześć na streamie. Dobra. Widzisz, Hubert by mógł pograć z nami. Ale cały dzień dzisiaj grali i widzisz. Się obudzą nie chce. Gdzie lecimy? I zaraz ci powiem. Sekundka. Dobra, wyskakuj. Kurde, gdzie tu lecieć? Szukaj. Widzisz, Kajle, co? No. Ja pierdzielę, ile ludzi już tu leci. Kurde. Wylądowałeś gdzieś? Na dom. A, O. już sobie broń zdobyłem. Idę do ciebie.
Kurde, ktoś tu był? Oj, oj, oj. Na zdrowie. Będzie kielich w weekend. Ciężka sprawa. Co mi zostało? Jedynie do góry. Ty to biegniesz? Tak, ja wchodzę. A może jakieś fajniejsze bronie? Czy shotguna? Dwa shotguny mam. Dwa shotguny mam. Aha. Jeden krótki, drugi długi. Dwubeltówka, o. Ja. O, już gdzieś strzelają. Czekaj, ja bym proponował tu tylnym wejściem wejść, bo ja mam tylko jedna broń. Gdzieś znaleźć, kurczę, jeszcze. Tu możemy wbić. Do końca, wywij do końca. O, Gdzież broń? Gdzież broń? o osłanie, nie? Ale tu miała tego. Okej. Też snajperka miała. Snajperki mnie tak mało co. Jedną dużą apteczkę mam. No, ja też mam dużo apteczka. Ta gra coraz bardziej mi się podoba. Czekaj, jesteśmy w strefie, ja. Masakra, skończymy to i wbijemy do was do imprezy, ok? Siema Jankes. O, Witam panów. Siema. cześć masakra. Jak cię? Ja zaraz wbijam, tylko idę do toaleta. Załatwić sprawa i mówcie jak skończycie. Dobra. To ja zaraz będę. Poczekaj, bo ktoś tu jest. Gdzie? Biegał tam koło tego dużego domku. Ty chcesz granaty? Nie. Dobra, gdzie idziemy? Czekaj, czekam aż się strefa zmieni, wiesz?
Gdzie ty tam biegasz? W domku czy nie? Ty, tu są... Nie, na zewnątrz. Tu są bronie. I to 3. Ale uważaj, żeby cię po prostu ktoś nie zauważył. Dobra. Wiemy jak się strefa zmniejszyła. Czekaj. Zamknę te drzwi. Nie, dobra, Dobra, jestem. uciekamy, bo strefa się zmniejszyła. A? Dacie radę mi wysłać zaproszenie, żebym sobie po prostu pooglądał? Kurde, nie wiem jak to teraz zrobić. Nie, chyba teraz się nie da właśnie. A, no dobra. A dużo wam zostało? No dopiero my zaczęli, wiesz? Choć już ile O, no to- 36 to. To ja sobie dołączę do takiego losowego, najwyżej wyjdę. Potem. Powiem ci na nyk zamówione. Co zamówione? Ten, jak to się nazywa? Gran Turismo. A? Mhm. Widzisz, a ja zamówił dysk. Do czego? Do konsoli. Zewnętrzny? No, No ja też myślałem, ale najpierw muszę sobie Uważaj. kupić huba USB. Pierwsza rzecz. czemu? Bo mi będzie USB-ków brakować. Bo chcę sobie jeszcze słuchawki bezprzewodowe kupić. I potem dopiero dysk może na święta. I muszę sobie drugi poziom półki na gry ogarnąć też. Bo mi się miejsce kończy. Muszę zacząć je albo wymieniać, albo sprzedawać. Chociaż jak wystawiłem Uważaj, Takie- 3 w środku w domku jest. takie starsze troszeczkę gierki, to tak bardzo małe dole są. zainteresowanie Na dole są. nimi. A ty gdzie jesteś? E, Ale kurczę, Nie tymi... powiedz mi, czemu się tam cisłeś? No tak, właśnie. No i co, ja teraz cię mam uratować? Ja są na Czech. A idziecie jeszcze uratować, czy już nie? Jest koło drzewa, jest koło drzewa. Nie, nie. Jest koło drzewa tam był. Za drzewo się schował. Jest. Powiem ci, Janka, że masz bardzo fajny głos. Kojarzy mi się z jakiegoś filmu. Nie podkładałeś może gdzieś? Nie. A szkoda. Bardzo podobny masz. Znaczy może przez te mikrofon i słuchawki z Ryzena tak czuję. Kuźwa już nie żyje. No i na kut ja tu wlazłem. Opuść. Dobra. Kurde, lecieli za mną, no szlak by to trafił. Oj, oj, oj. A w ogóle też sobie muszę nowe słuchawki kupić. Tego Fortnite'a też bych sobie musiał kupić. Zamiast razem też grali. Dla mnie teraz to priorytet jest właśnie słuchawki, żeby sobie kupić jeszcze.
Oj, już żeście zginęli? Mhm. Dobra. Co? Nie musisz aż tyle. A, to sorry. 4. Nieźle. Oj, sorry, już zacznę. Dobra, odpalam strumyka. Spoko. Ty masz, Jankesu, włączone udostępnianie w sensie dźwięku z mikrofonu? Tak, powinien mieć. Ja on zawsze. Dobra. To teraz tylko tytuł. Fortnite. I będzie git. To jest to zespół na udostępnienie swojego głosu, tak? No to mam zawsze zezwoleń. Cześć, witam was na kolejnym strumyku. Teraz gramy z Jankesem i Nankiem. Pozdrawiam serdecznie. Przyjęli mnie do drużyny, więc fajnie. Siemandero. Jest z kim pograć. Cześć, cześć, cześć. A, jak coś, to wpadnijcie na kanał Nanka. Tam będziecie mieli polecanych na głównej, więc serdecznie zapraszam. Możecie zostawić suba. No, suba musicie, nie możecie, tylko musicie. No, co ty w ogóle wyprawiasz, ty? Muszą zostawić Muszą? suba, bo to niemożliwością. No, muszą. Inaczej to ja się tak nie bawię. Dobra. Dobra, kajmy, skaczemy. Od C ładujemy. Kurde, nie wiem. To ja bym gdzieś, poczekaj, ja bym ci powiedział, że albo tutaj, No. albo ja bym tutaj spróbował. O, tu. Tu? Tutaj ja bym No to dobra, to tam idziemy. To jest F6. Okej. Mhm. FG, a no, fuck, 6. To pilnujesz? Bo ja nie pamiętam jak to tam... Aha, dobra. Tak, ja mogę pilnować. Zaraz ci powiem, kiedy skaczemy. Teraz. Ja już rozwijam lotnię, bo nie dolecimy inaczej. Czemu? Dolecemy. Nie dolecimy. Mówię, że dolecemy. Tam się Jankes zatrzymał już. A nie, Nanek został. Gdzie ja? Ja lecę. No widzę, Nanek został się trochę. Nanek, jak nisko już. A jeszcze kawał drogi nam został. Że ja jestem dopiero w połowie. Nawet nie. A ty już jesteś tak nisko. Dobra. Oleć lotnie. Lecę tutaj. Najpierw do domku. Biegnijcie na te wieże najpierw, dobra, panowie? A ja tutaj ten domeczek tutaj taki. Na jakie wieże? No tam będą wieże, będziecie widzieć. Tutaj coś w ogóle jest? Chyba nic nie ma. I co, A nie. co na tych wieżach jest? Amunicja i broń. Ja mam amunicję, teraz tylko broń przydałoby się mieć. O, mam skrzynkę. O, Jankesa widzę. Kuźwa. Powiem ci, tu nic nie ma. Ale nie w jednej jest tylko. W drugą musisz zobaczyć wieżę. Jak nie w jednej, to w drugiej jest. Jakbyś Jankes chciał, to mogę ci oddać taki pistolecik czy coś. Albo chodź najpierw do Nanka. Chodźcie tu jest. A nie, czekaj. Nie, tam chyba nic nie ma już. Amunicji nazbierałem. No, A i ja mam mam broń. A, no to fajnie. No to teraz tylko Nanek został. Na górze jest broń, musi być. Na jednym skrzynia jest. Na jednym z dwóch wież. Na jednym z dwóch wież. Mm, Na drugą tak nie wejdziesz, będziesz musiał się dobudować kawałek, to ja już tam się wbuduję. Schody. Dobra, mam schody. Dobra, wchodzimy na drugą wieżę. No i mam skrzynię, panie, nie? ale nam czasu wystarczy. Właśnie. Dobra. Ja mam karabin jeden, mogę ci oddać, Nanek, jakbyś chciał.
O, tu są bandaże jeszcze, po bandaże idzie. I idziemy do strefy od razu. Panowie. Dobra, mam bandaże i ja już bym szedł do strefy, nie? Bo do strefy mamy kawałeczek i przydałoby się tam iść. Przeszukałeś już tu wszystko? Nie, ja nie mam właśnie karabin, by mi się przydał. To chodź. A jaki ci dam masz? karabin. Ten akacz, ten trójstrzałowy mogę ci dać. Czekaj, ale jeszcze tu wszystkiego nie obluką. To ja napieprzam pod tobą jakby co. Dobra. Bo tu są te bandaże, więc sobie je wziąłem. Chodź, dam ci ten karabin. To się rzucało R. Dobra. O, a amunicja do niego masz? No tam powinno być chyba 30 naboi. Jest tu jeszcze coś. W więzieniu są bronie. O, ten pompę ma. Chcesz się wymienić? Ja ci dam taki karabinek za pompę. No, Ja? czekaj. Nie, Nanek. Tylko Nanek musisz mi dać też amunicja do tego. Czekaj, jak Z się drugiej to strony wywala? rzuć. R3. Prawy grzybek klikasz. Analog prawy. Dawaj no. Klikasz i puszczasz. O. O, dziękować. Jestem ci dźwięczny. Dobra, idziemy, chodźcie. Bo już się zaczyna staw. Idziemy do strefy. Ty posrało cię Nanek? A co, trafiłek cię nie? Dupą na rozumy pozamieniałeś? No prawie żeś mnie trafił, koło głowy mi przeleciało, bo było słychać. A, przestań. Dobra. I pamiętajcie, Krzaki. taktyka na krzaki. Dobra. O, ja jeszcze tutaj bym poszedł do tej skałki. Ja tam pójdę. Chrońcie mnie. No ja tam pójdę, bo tam jest zawsze skrzynka. Ja tu niby sobie obserwuję. O, już tylko 40. Znaczy 37, bo nas jest 3. No. Tu na dole jest broń, to mogę oddać. O, witam na streamie. O nie, tu nie ma broni, to nie oddam, bo tu są apteczki. Znaczy te Bandaże. bandaże właśnie. Co, jest jakiś karabin? Chcesz Jankę z karabin? Bo ja mam karabin, tylko ten trójstrzałowy mogę dać. Jakbyś chciał. Halo. Możesz dać. No Możesz to dać. ci go dam. Czekaj, tylko tu muszę jeszcze czat sobie odpalić. Więc sekundka. Bo tutaj jest ta wiadomość na czacie. O, pistolet, dzięki. Jeśli to był dla mnie. Może być dla ciebie. Mam jeszcze dubeltówkę. Nie, dubeltówkę nie, mam lepszy karabinek. Znaczy shotgun. Siema wiewiór. O, fuck. O, ale ale czasami się zdarza wiewiór. Znaczy często, praktycznie zawsze tam jest. Więc nie wiem o co ci chodzi, udało się. O, domeczek. Wzięliście te rzeczy tutaj? Stąd? Mhm. Coś tu jest. Co tu jest? O, tu jest ten, lepszy. Co lepszy? Broń. Co tam jest? Ale często, widzisz? Ale u góry tam coś Pistolet jest. na dole. No wiem, to wiesz, Boże, to drewno. Nie to chodzi mi tu. Gdzie? Kaj. No to dawaj. Ach! Dobrze. Kuźwa, ty żeś mnie zablokował. Ty ślązaku jeden. Nie ma nic. Dobra, idziemy Dziękuję. do strefy. Ty do strefy! Nanek, zapisz Joy szybko. Cholera! Kuźwa. Cholera no. Czemu nie go dosz... No jak Czemu żaden mówisz? nie patrzy na strefa? No dobra, rozumiem. No ja mówiłem, że trzeba iść najpierw do strefy. Kuźwa. Nie wiem kto strzelał. Wiewiór. Dobra, dawaj ta do tego, do strefy najpierw, a potem będę się Oj, kryć. karabin tu jest na tym. Na domku. Na ten. Grucha się wita.
Pozdrawiam. To Nanek zginął? Nie. Nie, żyje. Żyję jeszcze, a co? No siema, Grucha, no tylko ja ci odpowiem, przykro mi. Płaki tam skupieni za bardzo na grze. Dobra, to leci. A? No i nie przeskoczę tego. Dobra, dawajcie do strefy najpierw. O, dobranoc, dobranoc. O, mnie już strefa goni. Jak cię strefa goni, jak jeszcze minuta jest? Ja? O, siema, Robert. Faktycznie. Dobra, tak jak tylko wbiegniemy, to patrzymy. Kaj są krzaki. Ale to w ogóle mało ludu jest, nie? Nie Już wiem. zostało tylko 32. Nie wiem, co jest grane. Robert, co tam u ciebie słychać? Jest przed nami, będzie uważaj. teraz O, dobra, Kaj. Przed nami jest. Przy drzewku kampi. Przy drzewku mówisz? W którym drzewku? To jest W285 po środku. Okej, widzę. Jest jeszcze No, jeden. widzę go. Ja idę tu do krzaczka. Ustawił się panowie. Tak żeby powiedzieć, to ja idę na niego na blisko, tam bardziej. On się tam ze snajpą ustawił. Nie. Więc fajnie by było go tak zdjąć, nie? Co wy na to? Chyba go zdejmę. Tam jest dwóch. Ja to czuł, że ty to tak zrobisz. Jeden leży. Ach, fuck! Kuźwa! Ja se mur tu niby wybudował, ale to gówno doło i zginął. No to gówno, ja nie żyję. Chodź tu. Skąd on strzylo? O tam z tych drzewek. Twoja 10. Ale na kompasie mi mów. Twoja 4. A, jest. Idą do ciebie. Coś ty mi No. dał. Dwóch jest. Jest tu. Kuźwa mać. O Boże, hopie, tak grać. Oj, a jak Nie dzieci. było fatalnie na net. Jak dzieci. No, jak Przecież dzieci. kurde widzisz, Jankes jak mnie słuchał, to my doszli. Którzy my byli? Trzecia drużyna od końca praktycznie? No, Trzeci. zostało Nie, nas trzecia drużyna. 6. No. 6 nas zostało i nas zabili. Jasny. Robert może z nami zagrać. Dobra, ja wychodzę do lobby. Za sekundę wezmę sobie tylko telefon, podłączę na szybko i za sekundkę będę. O, spoko. Robert, jak chcesz, to wbijaj do nas. Ja ją kupię, tą grę. Dobra jest. Dobra, jestem. Panie, klikać trójkąty. Czekaj, bo jeszcze może ten przyjdzie. A, dobra. To niech wbije od razu na imprezę. A, Nanek, pamiętasz co ja ci zdjęcie dzisiaj wysłałem, nie? No. Jak? Weź. I wstaję dzisiaj. Znaczy graliśmy z Radziem, nie? No. Gran Turismo. I mi się zacięło to. Musiałem na krótko konsolę odłączać. I wiesz, jak ten kabel siedzi, to nagle on wyskakuje po prostu, jak siły więcej użyjesz. Jak się w ścianę uraziłem, ty. Ja myślałem, Ale że coś chwilę ty zrobił będzie jeszcze bólu. raz. Spadło mi mniej więcej 150 kg na ten palec. No, ale to wiem, ale to... Zmiażdżony mam. A to co, nie amputują ci jak masz zmiażdżony? Nie.
Po prostu muszę uważać bardzo na niego, nie? I mam teraz miesiąc przesrany. Nie można znajomych. Podaj mi nazwa tego. To niech ciebie doda. No, nie mnie widz. dodaj. Widz niech ciebie doda, a nie ty widz. Już czytam. Sekundka. Tu masz. O, siema RTX. Świetnie, że wpadłeś znowu. Cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że ci się podobają moje strumyki. Nanek. Live. A, polecam ci też bić do Ciupimy po naszemu. Jak wejdziesz na mój kanał, to masz coś takiego jak polecane. I jego kanał, jak się nie mylę, jest pierwszy. O, co za wyróżnienie. Serdecznie Dziękuję, polecam. dziękuję. A co, gramy? Czekaj, poczekamy, bo jeszcze sam nie wiem, czy mnie... Powiem ci tak, najlepsi mają najlepsze miejsca. No to wiesz, gdzie mnie tu złapiać. Daj mi te zaproszenie i cię zaraz tam do... Tylko żeby nie było tak, że ja polecam cię moim widzom, a moi widzowie odchodzą ode mnie, żeby zostać u ciebie. No gdzie tam? Taki kanał, proszę cię, masakra. Ja ani profesjonalnych miniaturek nie mam. Ja też nie. Czekaj, bo my... Robimy to inaczej. O. Masz streamersko czapeczka, trzeba ściągnąć. Ja sobie jakieś inne te słuchawki kupię. Ja sobie będę kupował te Turtle Beach Nie wiem, jakie to są. 400. Bardzo dobre. Polecam. Nie wiem, czy coś tymi słuchawkami zyską, jak ja i tak będę miał podpięte pod Avermedia. No wiesz co, zależy wszystko od przetworników. One mają akurat bardzo dobre przetworniki. Hmm? I na pewno coś zyskasz moim A zdaniem. jest tam regulacja głosu, takie rzeczy? No, na przykład jak masz podpięte bezpośrednio pod konsolę No. na przykład, nie? To na przykład możesz sobie z poziomu słuchawek podgłośnić czat, ściszyć ten czat, a podgłośnić grę, albo ściszyć grę, a czat zostaje na tym samym poziomie głośności. Aha. Możesz sobie wypiąć całkiem mikrofon, odłożyć go, albo guzikiem Ale wyciszyć, powiedz mi... albo tego mikrofonu użyć. A ile one kosztują? One są bezprzewodowe, albo jak właśnie podpinasz do Overmedi, to one kosztują 3260. Znaczy 326.0. Zero. To nie, ja takie... Tak, to jest to. Nanek 2386, tak, No, tak. bardzo fajny facet, polecam. Moja strona na Facebooku też się tak nazywa. I no znaczy stare, drugie konto. A tam mało co wrzucą. Tam bych po prostu musiał jakoś... To by tam wciepy... Jakieś inne gry. Nie? Nie wiem. 2 kanały gamingowe prowadzić. Nie sądzę, by się to sprawdziło. Ale jak chcesz, nie? Chociaż na jednym możesz zrobić tak niby jak Lemi, że na jednym sobie streamujesz, a na drugim po prostu wrzucasz filmy, nie? No, ale wiesz, tu też mam zapisane. Jaki... Patrz, czekam na niego. Kurde i nie ma. No ja A, też bym jest, dawno jest, to jest, zaczął, jest. panie. Jest. Jest. A do... Ja to jeszcze muszę sobie kupić kierownicę do Gran Turismo.
Zostawiłem ci suba. A, dziękuję. Komu? A, Nonkowi. Czym... Tobie też. O, A, świetnie, no to dziękuję widzisz, bardzo. to fajnie. Polecam się na przyszłość. Okej, zaproś. Bardzo szczęśliwy. Się do imprezy zaproszą. Aj, ty mój DJ-ku jesteś. Ho, ho, ho. Okej. No dawać, no bo ja bym grał. Z No chęcią. siema. No, Ma. siemka. Siema. Muszę, dobra. Aha, tu to jest. Ej, ale my są głuptasie. Wiecie, że wy macie ten... W ustawieniach, nie? Masz ustawione Europa, czy nie? No pewnie tak. A co? Nie. Naciśnij na Options i zobacz tam w ustawieniach. Ameryka Północna, faktycznie. No to nie wiem, czy nam... 200 milisekund miałem, a tu teraz mam teraz 122 2 milisekundy. Na Europa To i tak wysoki ping. No, to ustawię... nie wiem czemu. Dobra, tam i tak mi się nie tnie, więc jest dobrze. Ani mnie nie cofa. Ważne, że strumyk jest dobrej jakości, to jest najważniejsze. A nie tam. O. Dobra, spoko. Chodźcie panie. Ej, wbiłeś? Wysłałem ci zaproszenie. No mam, ale nie wiem jak do tego wejść w ogóle. Znaczy się gramy włączoną, ale... Włącz tryb Battle Royale i dopiero wtedy No. przyjmij zaproszenie. Oho. Wiesz Bo co, inaczej nie wysłałbyś mi przejdzie. jeszcze raz? No, czekaj. Dostałeś? Dalej, nie głódź się. Czekaj, jeszcze nie, o teraz. No, to git. Git majonez. O dobra, mam. Oż to Robas. Strump. Skądś ci kojarzę coś. Z podobnym nickiem z gościem grałem na PC-cie. CSA kiedyś. A powiedz mi, jak ty w tym wielkim świecie mnie znalazłeś? Z live'a Petera. A, to już wszystko wyjaśnione. Widzisz, jesteś rozpoznawalny. Ty, Ginter, a subskrypcję żeś dał? Pewnie. Widziałeś ten filmik? Ja. O. Dobra. To świetnie, Artix. Cieszę się bardzo. Jakbyś miał na PS4, to jeszcze by było super. Lepiej po prostu. Mógłbyś wpaść czasami pograć z nami. Ale co? A taki Artix pisze, że też ma ta gra. No to zapraszam go do rozrywki. A, ale mnie cofa, nie? Rozwoju. Kuźwa. No i wszystko mi zabierają. O, już mnie nie cofa.
Dobra, kaj my jesteśmy? A, my jesteśmy tutaj. To ja polecam wylecieć gdzieś mniej więcej, wyskoczyć. Czekajcie. Ja bym wyskoczył Że polecimy albo- na Preston Park. albo tutaj, Ja tutaj. albo tutaj. No ale tam nic nie ma. To tutaj na to ładujemy na ten park? No na to czerwone, No no, dobra, to tam lecimy. pojemy. Podaj kiedy. Czekaj. Dobra, Teraz ja wyskakujemy? Lecimy. No to hop. no. Ja cię ludu. Gdzie tu? Tylko my. Oh fuck. Ja pierdykam. Aleś wybrał? Ale luz, ja już mam broń. A nie kuźwa, to tylko amunicja. Jełop już mnie atakuje. Sama amunicja była, co za jełopy zostawiają samą amunicję. Banda idiotów, decydentów polskich oszukali mnie. Kuźwa. Przysięgam, zabiję. Tak grzecznie się odezwę. Nieprzyjaciela, bo u Nanka nie wolno używać słów godej, cenzuralnych chłopie. na streamach. Przysięgam, zabiję chuja. O fuck, już typo z bronią chciałby na mnie atakować. O, Robas, zabiję cię. A nie, to jesteś ze mną. Uważaj, bo walą już. Masz jakieś amunicje, broń? Nie wiem, znaczy. No Ja mam mam. granaty, ale co ja mam zrobić z granatami? Postraszyć mogę. O, Janka Zabił już mnie. leży. Aj, nie przeżył. Chłopak. Presji. Nie wytrzymał. Jest Shimo Freshy? Opa. No nie wytrzymał, już leży. Ej, idzie Ty, do ciebie. czekaj. Co? Nanek, ty słyszysz to, co ja? Tu jest skrzynka. Ja ci mówię. To rozwala i będę miał skrzynka. Mówię ci. Jak mnie nie zabiją. O, tutaj to postawia. Fuck! O! Nanek! Kaj ty jesteś? Ty weź mi zostaw coś, co? A? No, zostaw. Drzewo sobie. Ale samą amunicję żeś mi kuźwa A zostawił. nie masz kto karabinu? A broni zero. Nie mam nic. Czekaj, dam ci. Nawet pistoletu nie A. mam. O, dzięki. Dziękować. Jestem ci dźwięczny. O, uważajcie, biegnie do nas. Ja już mu na plecy żem w los. Biegnie do ciebie, Nanek. Ej! Nie może do mnie biegnąć. Leży. Tu jest więcej. No wiem, bo oni biegną go uratować. Ty, uważaj, Ach. Robson leży. Wiem, wysypał się. Już cię podnoszę. Jak tyś tu? Trzeba patrzeć, czy oni tu... O, Wchodzi po tu. schodach. Kurna. Latawica jedna. Dobra, leży. Ten sobie jeszcze jeden. Fuck! Fuck! Sorry, chłopaki. Nie dałem rady, nie? Zabił mnie. Wpadł mi z shotgunem na 10 cm przede mną. Kurde, sorry. Danek w tobie, cała nadzieja. Ale zobacz, dwóch zabiłem. Nie jest tak źle. Totalnie nie jest. O. A ty, Nanek, żeś kogoś tam zabił? O, report player. Gracz Nanek, wyślij. Treść. Jest. O, góra. Czemu? Ty świnio! Nie no, żartuję ty. Report O fuck. player.
Muszę widzieć, zobaczyć, czy to w ogóle tam się wyświetla. A, wyświetla się klawiatura, ja żebym nie wiedział, ty. Myślałem, że się nie wyświetla. Jak wszędzie słyszę, że oni gdzieś biegają, ale... A Robasa, ty żeś u mnie był? Jeszcze nie. No właśnie. To Kaj jest twój sub. Po... O kurde, Fuck. telewizor mi się za 5 minut wyłączył. No i po tobie wiedziałem. Kuźwa! Wierzyłem w ciebie do ostatniej sekundy, ale nie pykło. No bo nie wiedziałem, czy oni tam są, wiesz? No są. No teraz już Dobra, wiem. wchodzimy. Ale nic nie poradzisz. To do której dzisiaj strumyk? Co? A, jeszcze jeden meczek z wami pyknę i uciekam. Kurde, jutro do roboty, wiesz? Ta. O, Dziś ja też. tym palcem. No, to mam wybór. Tata jedzie, bo nie będę go. Musi pojechać gdzieś, a w jedno miejsce a mama sama zostanie. Trochę lipa. To jej pomogę chociaż trochę. Jedną ręką, bo jedną ręką, ale jej pomogę. Pany, ja będę za 10 minut, dobra? Bo muszę skoczyć w jedno miejsce, zrobić jedną rzecz. No to czekamy. Dobra. To zatrzymuję strumyka. Zaraz będę. A, spoko. Co się stało? Masakrę wywaliło? Nie, nie, on zaraz będzie. Gdzie lądujemy? Mm. Okej. E6. Jak proponował. No, teraz hop. Chcemy. Kurde, komuś coś się mikrofon chyba psuje. Kurde, straciłem was. Przecież to jest... Żyjecie jeszcze? Ja żyję.
Goni mnie dwóch z siekierką. Kurde, Ale mnie że też ja. tu goni dwóch. Broni nie mogę znaleźć. Bo trzeba zawsze na dach A, wpadać. nie, że ja. Zawsze się starajcie na dach skoczyć, wiesz? No. Czy coś było? O, popatrz. Kurde, Franc! A taką fajną broń miał jak i snajperka i ten. Kurcze, jasny gwint. Komu się tam coś dzieje z mikrofonem? Nie u mnie. Kurczę, no, nie pykło to. Fajny miał jak snajperka, brończak się fajno pozbierał. No, ale niestety. Czekaj, ja się zabiję i pójdziemy razem. No, czekaj, odwróć się. Ja tam chyba u góry był, nie wiem w którym miejscu ty jesteś. O, z mojej snajperki. Dobra. To neta mu wywaliło? Nie, nie, wyszedł, za chwilę przyjdzie. Dobra. A, wyście wyszli? No, ja w tym lobby jestem.
Słychać mnie? Słyszycie mnie? Ja słychać. Dobra. Co, jedziemy? No, możemy jechać, jak go nie ma, to... Trudno. Co, wybraliście miejsce? To jest ty typ. A, gdzieś tak wygląda. Masz miejsce? Co, czy nie masz? A, tutaj, dobra. To kiedy wyskakujemy? Dobra. Masz, masz karabin, to ci dam. Kurczę, co się stało? To już z shotgunem. A, Kurwa, broń co zebrałem i... Uważaj, jest tu, jest tu. Przy okienku. Jak wyskakiwałeś, jest przy okienku. No i chuj. zbieraj sobie broń. Kurde, tam biego. Gdzie, bo nie widzę. U góry masz ten kompas, także możesz mówić, to by troszeczkę ułatwiło, wiesz? No. Też nie chcę. No niedobre.
poleciał gdzieś. Mm, No, ktoś tu do tej stodoły teraz wleciał, gdzie byłeś przed chwilą. A nie, czekaj. żyjesz jeszcze? No. Ach, Kurde, co ja zabili naciskam. mnie. Okej. Kurde, nie wiem, czy oni już wszyscy pobiegli, czy nie. Aż mu fajne bronie pozbierane. Dobra, nic ryzykujemy. Przed tobą jest. Gdzie przede mną? Na tej górce przy tym drzewie, na samej górce. Nie, z tej strony jak patrzysz. Na wprost. Jeszcze się obróć. A ty mnie teraz widzisz, czy? Jeszcze. O i przed tobą jest takie drzewko na samej górze. Tam był przebiegał gościu. Kurde, gdzie ta strefa, ej? A was już nikogo nie ma? Nie żyjecie? Dasz radę. Będziesz jak Rambo.
No to na pewno. I co, jak się gra się wam podoba, co? Gra jest zajebista. Ja se planuję kupić ten. No, nie pudełkowo. Ta pełna wersja tej gry. A tam jest PvE? W tym płatnym. Tam możesz, właśnie nie wiem jak to tam jest dokładnie. Ale tam na zombiaki nawalasz się, nie? Aha. Nie szczyla też do ciebie. Cały czas strzały słychać. Uwaga. Ja właśnie przez te słuchawki nie słyszę tych strzałów. Aha. Chyba, żebym zrobił tak. Preza. Teraz coś powiedzcie. Słyszycie mnie? No słychać cię. A teraz? Teraz też. A no to dobre. Tak, ja was też dobrze słyszę to. O, teraz słyszę. O fuck, strefa się zbliża. Kurde, Józek zdążył. Ja pierdzielę. A! Kurde, i już wolniej biegnę. Ty tam po twojej prawej ktoś leci. Znaczy drugą stroną tej rzeki. O, dzięki, że zauważyłeś. Kurde, teraz to jest głośno, ej. Te strzały i w ogóle. Strażek troszeczkę przesadził. Fuck! Dobra. Skubany snajper. Dobra, to nic. Chłopaki, ja uciekam. Kończę strumyk. Dzięki, żeście byli. Tutaj do następnego razu. Myjcie się, cześć, do jutra. No cześć.